Ò, fàilte, tha sinn anns a' choille. We are out in the woods and we are looking at the dirty dozen of Gaelic questions, which if you nail, you should be starting to make some good progress in the language. So get them nailed, get them learnt, and here we go. Dè an t-ainm a th' ort? Dè an t-ainm a th' ort? Is mise Eòghann. 'S e Eòghann an t-ainm a th' orm. Ciamar a tha thu? Ciamar a tha thu? Tha mi gu math, tapadh leat. Tha mi sgìth. Chan eil mi gu math. Cò às a tha thu? Cò às a tha thu? Tha mi à Alba. 'S ann às a' Ghàidhealtachd a tha mi. Càit a bheil thu a' fuireach? Càit a bheil thu a' fuireach? Tha mi a' fuireach ann an Inbhir Nis. Dè seòrsa latha a th' ann? Dè seòrsa latha a th' ann? 'S e latha brèagha a th' ann. 'S e latha grod a th' ann. Dè an uair a tha e? Dè an uair a tha e? Tha e leth-uair an dèidh 7. Tha e 9 uairean. Am bu toil leat a dhol dhan Fhraing? Bu toil. Cha bu toil. Dè ghabhas tu? Dè ghabhas tu? Gabhaidh mi cupa tì. Cha ghabh mi càil, tapadh leat. Cuin a thòisich thu ag ionnsachadh Gàidhlig? Cuin a thòisich thu ag ionnsachadh Gàidhlig? Thòisich mi o chionn 20 bliadhna. Tha mi dìreach air tòiseachadh. Cuin a bhios tu ag obair? Cuin a bhios tu ag obair? Bidh mi ag obair bho Dhiluain gu Dihaoine. Cha bhi mi ag obair Là na Sàbaid. Càit an deach thu dhan sgoil? Chaidh mi dhan bhun-sgoil ann an Siorrachd Pheairt. Chaidh mi dhan àrd-sgoil ann an Inbhir Nis. An do chòrd sin riut? An do chòrd sin riut? Chòrd e glan rium, a charaid. Cha do chòrd. Habit, 12 questions, a rake of answers to get going with. If it was too fast for you, listen again, keep watching, get my views up, follow the page, follow us on Facebook, go to learngaelic.scot, they're good guys, plenty of other places you can go online, and find people to speak to. Bruidhinn riutha, cleachd i no caill i, eh? Cheers, buds. Mar sin leibh. Bonus ceist. A bheil Gàidhlig agad? Tha beagan Gàidhlig agam. Tha Gàidhlig gu leòr agam.